โอ้ฮัลโหลยินดีต้อนรับนะฮะทุกคนนี่ VTuber สไลมน้ำแข็งอิริกิเอ่อก็นี่ก็เป็นสตรีมที่3แล้วนะของสตรีมพิเศษวันคริสต์มาสแฮปไม่ใช่แฮปปี้สิ Merry Christmas นะฮะทุกคน Merry Christmas ฮ่าฮ่าฮ่าโฮโฮโฮทุกคนเอาถุงเท้าไปแขวนรอรับของขวัญจากซานต้ากันหรือยัง เราเนี่ยแขวนแล้วนะฮะ เหมือนเดิมเลยฮะเล่นกันต่อก่อนหน้านี้คือเราพยายามจะไปหา Professor Weasley นะฮะไปหาห้องต้องประสงค์น่าจะตรงนี้แหละห้องนี้ใช่ตรงนี้ใช่ไหมที่ประตูว่างๆที่มันเป็นผนังว่างๆนี่ Professor Weasley? ทำไมเพลงมันต้องน่าสง Somewhere สัย away from prying eyes. ที่คนมองไม่เห็นมาแล้วนี่ไง Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมาได้ยังไงหมายถึง Shall we? After you, Professor. ตัวอิซุกินะฮะแต่ว่าเราน่ะรู้อยู่แล้วเราดูแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วอันนี้ภาค5จะออกภาค5ออกบ่อยมากนะฮะภาคีนุคลินิกเป็นห้องที่พวกแฮร์รี่พอตเตอร์มาฝึกวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดกัน What is this place? ที่นี่มันคืออะไรเนี่ย is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. Wow. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is หนัง Deke? สือบินเป็นนกเล You ย must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom พีค your อยู่ first ในห้อง day. นี้ด้วย Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things ทำให้ here in the ของ room. หายไปแล้วมันหายไป I ไหน suggest อ่ะ you practice the wand มั movements นต้องมี first, ปลายทางสิ then you can clear the chairs away. โอ้ Y A X ได้เป็นคาถาที่ซับซ้อนมากเลยนะคะเนี่ย Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. อันนี้นับเป็นคาถาใหม่ Excellent work. You'll note that you are Oh, nowได้ in Moonstone possession ด้วย of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. ทำไมเก้าอี้กลายเป็นมูนสโตน Revelio. Where in Merlin's name is that elf? เอลฟ์นั่นอยู่ที่ไหนนะนั่นอยู่ที่ไหนนะ Is that... Goodness. เอ My old school bag. I wondered กระ where เป๋า that เรียน had เก่า got ของ to. Professor Weasley ก็อยู่ที่เนี่ย Can't รอ believe นาน it's แล้ว still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor.
ทีคุณอาจจะได้รับ punishment มากกว่าที่คิดไว้ ถ้าอยากเจอกันอีกก็แจ้งฉันมาได้นะ A กับ C ไม่รู้ว่าใครนะ Revelio. เราก็คือคนกระเป๋านักเรียนเก่าทรงเก่ามากโบราณ Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Revelio. อ่ะ Accio. อ๋อมาแค่นี้เนาะเอ๊ะบินได้หมวกใหม่หมวกอันนี้ดูเหมือนจะสวยด้วย ดูกันนะฮะ มันได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนหมวกแล้วหรือเปล่าก็ยังชอบอันเดิมมากกว่านะแต่อันนี้มันก็โอเคแหละ ได้ตั้ง38ด้วยนะ ค่าป้องกันเพิ่มนะ ไม่โอเค ไม่ นี่นะฮะ คนที่ยอมใช้ของที่มีค่าป้องกันแค่3เพราะว่าไม่ชอบไม่ใช่คนด้วยสไลม์มันไม่น่ารักจะอะไรโดดลงไปเลย Revelio. ว่าจริงๆเมื่อกี้ไม่ต้องดึงออกมาก็ได้นะฮะเนี่ยมีทางลาดขึ้นไปบ้าจริง Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! ฮะเอ๊ะ No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. เราไม่ใช่ผู้บุกรุกนะเดี๋ยวเธออะไรเอ่ย ฉันไม่ค่อยพอใจเลยนะที่เหมือนห้องนี้จะคิดว่าฉันควรต้องอาบน้ำห้องบ้าเอ้ย Revelio. ได้ด้วยเหรอห้องมันน่าจะคิดไม่ได้นะที่คิดคือคนที่เข้ามาเองว่าอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรอยากเจออะไร How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Was that a golden snitch? อันนี้เหรอ Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. อันนี้น่าจะดึงออกมาไม่ได้นะมันติดโต๊ะ I hope that house elf can find us in here. หวังว่า House Elf น่าจะหาเราเจอในนี้นะ House Elf น่าจะหาอะไรก็เจอได้อยู่แล้วแต่มันดึงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้อง Accio. อ๋อเก้าอี้เราก็ตกไปได้นี่นะฮะเข้ามาเก็บของ Revelio. เห็นอยู่ว่ามีของน่าจะเข้าไปยังไง Accio. ไม่ได้อ๋อแม่ติดทีเนี้ยติดขอมุมสวยๆไปมุมที่มันไม่ใช่มุมนี้หมุนมุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็สวยให้มันเข้ามาได้พอดีได้หรือเปล่า Accio. คือเป็นมุมเดิมแย่กว่าเดิมอีก
เออว้าออกไม่ได้มันติดติดมากเลยนะเนี่ยนี่ช่องมันใหญ่มากเลยนะฮะแต่ว่าตัวเรานี่คงจะต้องใหญ่พอกับโทแน่ๆเลิกย่องได้แล้วไปที่อื่นเลยตัวนี้เนี่ยนะฝั่งทางก็พยายามเดินมันเข้าไปมาก็กระเด้งกลับมาท่าเดิมอยู่ดีจะว่าไงทุเรศมากมันทุเรศมากพยายามขยับยังไงก็เหมือนเดิมนะมันไม่ปีนด้วยอันนี้ดีกว่าเราดูตรงนั้นแล้วไม่น่ามีอนาคตก็ไม่ได้Incendio มันจะไหม้ให้หน่อยพังไปเลย ถ้ามันเถอะนะของที่อยู่ในนั้นก็ปล่อยมันไปเถอะถ้ามันอยากจะอยู่ในนั้น อยู่ต่อไปแล้วกันเสียเวลาแล้วดีหรือเปล่าดีใช่ไหมดีหาของอยู่นะดี Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. อะไรนะดีเจอแล้วเหรอ Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. มีของมาเพิ่มด้วยเหรอ Is this the มาได้ student? ยังไง Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. ลีก I อายุ mentioned เท่า it ไหร่ to เนี่ย you. เรา We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need ที่ไม่มีคนจะมาดูนะฮะ specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you อะไร need. นะ มันจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนเราอยู่ในห้องได้เลยเหรอ Imagine the Nakakatawa room maka. precisely as you need it. The room will do the rest.
ล่วงใส่หัวเรา น่ากลัวตรงนี้เลยฮะไม่ใช่เดี๋ยวเราจะโดนห้องโบกปูนไปติดกับผนังแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องนี้ไปตลอดกาล ว้าว You've given yourself quite a canvas to work with. ที่นี่คืออะไรอ่ะ I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Desk of Excellent. description เอาไว้ It ทำ can อะไร identify unfamiliar items of อ๋อ clothing. นี่ One นะฮะ should ปลดล็อกเสื้อ always ผ้า understand the effects of anything in which one is clothed. Identify ด่วนมีหลายชุดโอ้ดูสิของใหม่นะฮะ มีถุงมือดูแล้วน่าจะดีฮะถุงมือระเบิด อ๋อ เป็นถุงมืออันแรกนี่แหละฮะที่มีสกิลพิเศษด้วย ใส่เลยก็หน้ากากไม่เอาผ้าพันคอสีแดงเนี่ยนะ เพิ่ม damage petrificus อะไรแดงก็ได้ แดงเขียวก็ได้ คริสต์มาสนะ Merry Christmas ที่เหลือก็ไม่มีของใหม่ You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. Revelio. The desk will be an invaluable resource. มีฟลูเฟรมด้วยฟลูเฟรมไม่ยอมติด ต้องให้ต่อโปรเฟสเซอร์ I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. อ๋อ Now, คุยกับ I'll give you a brief lesson in โต๊ะ conjuring. เปิดของนะฮะ The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. นอกจากจะสอนเราทำของหายแล้วยังสอนสอนให้เราเสกของขึ้นมาใหม่ด้วยนานี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเสกอะไรขึ้นมา Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. ปลอดภัย In กัน fact, you เรา should ต้อง have ออกไป enough ตกกับแม resources ง for มุม now. เพื่อ I หา see. Can I regain Moonstone. resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. อ๋อ Quite perceptive. Why don't you give it a try? แปลว่าให้ใช้ Go มูน ahead ส and โตน conjure the potion station and potting เอ๊ table. ะ You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. รู้แหละทีนี้ได้รู้สักทีว่ามูนสโตนมันมีไว้ทำไม โอ้อะไรนะรับเสกได้ทุกอย่างสุดยอดไปแล้วRoom of Requirement Artwork Decoration ไม่เอาของใช้ดีกว่าเฟอร์นิเจอร์ตู้หนังสือEncyclopedia ตู้หนังสือHerbology ตู้หนังสือเกี่ยวกับการเดินทางมันช่วยอะไรเหรอ
ตู้หนังสือ หนังสือที่รายการนะฮะเสกยาองเจอpotion station อันนี้นะครับ potion station มันต่างกันยังไง gotic มี1เบอร์เนอร์ทั้งหมดอ๋อสไตล์ไม่เหมือนกัน scientific mechanical eclectic คืออะไรก็ไม่รู้ gothic ไม่รู้จะเลือกอะไรเลยเพราะเฉยทุกอัน นี่แล้วกันHerbology ที่ปลูกต้นไม้ Scientific Botanical ปลูกต้นไม้แบบ Scientific มันเป็นยังไงอะเนี่ยWell done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. ปลูกไม่ใช่ดิสนีย์พอแล้วดิสนีย์เอาในแฟรช Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. นี่ต่างหากคือห้องของเราที่แท้จริงไม่ใช่ห้องที่ในหอพักนักเรียนนะฮะCan you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of requirement has its own rules. บ้านเราเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรมาใส่ก็ได้สุดย I อ will ด be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. มีอะไรให้เสกอีกโอ้เพื่ออะไรเป็นของตกแต่ง ของตกแต่งในฤดูต้องไปหาในหีบนะฮะปั้นโต๊ะเก้าอี้รูปภาพตกแต่งถ้ามีพินก็ดีนะฮะแต่ว่าเหมือนจะไม่มีพินดีขัดอย่างขยันขันแข็งมากของเข้าของเครื่องใช้ Scientific Material Desk ก็คือโต๊ะที่วางอยู่ตรงนั้นนะฮะหน้าต่างไม่รู้จะไปไม่ใช่กระจกไม่รู้จะไปทำอะไรผมก็ไม่ต้องหรอกรูปภาพยิ่งไม่เอาใหญ่เลยไม่อยากได้อะไรแล้วฮะไม่มีของที่มีประโยชน์ อีกแล้วเนี่ยมีอยู่ Deek แล้วนะ hasn't seen this many plants here before.
ที่ไม่เคยเห็นต้นไม้ในนี้เยอะขนาดนี้เลย Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. I'm ready for the next lesson, Professor. สอน Very ต่อได้ well. เลย โปรเฟส First, เซอร์ค่ะ you'll need to gather some moonstone. อันนี้ให้ไป You can เก็บ acquire it โม by นมา vanishing items here in the room of requirement, or you can gather อ๋อ it ของที่ carefully เสกออกมาแล้วสา outside มาร of ถ the Hogwarts ทำให้ grounds. มันหายไปได้ด้วย Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. ต้องให้รวบรวมเท่าไหร่อะเรามีเป็นร้อยเลยนะ รีเทิร์นเลย I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? ตัว decoration กับตัว decoration ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ทำไมต้องบังคับเรา แต่งประตูทางเข้าแล้วกันนิดนึงนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตรงที่ติดกับกำแพงได้นะฮะกระจกไม่อยากได้ภาพหมดกับนิฟเลอร์อะไรนะตัวนิฟเลอร์ตัวนั้นที่นิวสกาเมนเดอร์ชอบนะฮะที่เขาเลี้ยงไว้มันไม่เรียบพอผู้รักทะเลาะกันที่เลี้ยงเด็ก เอลทำหน้าเกลียดที่หน้ากันวันนี้แหละอะไรนะ5 ชิ้นเลยเหรอมันจะอะไรขนาดนั้นอันนี้นับว่าวางบนพื้นไหมนะมานั่งดูตำแหน่งอีกเนี่ยนะ2 ชิ้นแล้ว for decoration นะฮะหรือว่ามันวางบนพื้นเนาะดูดีดูหาที่ตั้งยากจังเราได้เลย
ชั่นเพิ่มอีกมันไม่มีของที่อยากได้อ่ะฮะทำให้ของตรงนี้หายไปเทนได้ไหมทำไมต้องมีเกมตกแต่งห้องกันด้วยนะไปซะไม่เอาหายไปหมดเลยจะได้มีที่ว่างให้เก็บของเพิ่มเดี๋ยวเรามีลูกไม่มากนะภาพเด็กจังเด็กขนาดนี้ไว้นี่ก็ได้สุดท้ายแล้วสำหรับกำแพงเอาอะไรดีนะโปรเฟสเซอร์ขวางทางPotato. การแต่งห้องนี้มันน่าเบื่อจริงๆทำไมมันต้องบังคับให้เราแต่งด้วยเหลือแค่ของตกแต่งกำแพงอย่างเดียวแล้วนะนี่แล้วกันพ่อหมดกูพิงลิง
Good work. อ๋อ Shall we move on? แอบหลับ I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. A-Y-X-L Outer like Just aim your wand at any conjured item and Plian perform style, the plian altering spell khanad. to customize it. เห็นขนาดได้ด้วยเหรอ คือสรุปยังไงมันก็จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะ นี่ก็ดีนะฮะแต่ว่าสีฟ้าไม่เอาเดี๋ยววินี่ก็จะเปลี่ยนเป็นเกิดมีสีชมพูนะว่าสีเขียวสวยมากดูเป็นสีทิวเลยนะฮะสีโปรดอิริกิฮะอีกอย่างคือปรับใช้ของฮะช่วยเล็กลงหน่อยได้ไหมลงเยอะเลยนะฮะ Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. เปลี่ยนระเบียงได้ด้วย ว้าว โอเค อันเนี้ยชอบ Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Mm. ต่างกันยังไงอ้อข้างบนนะฮะเรียบๆแล้วกันแล้วก็วันนี้สวยโอเคตรงนี้ก็ปรับได้ของให้เลือกเยอะจังโอเคก็เปลี่ยนได้
เรื่องไม่ถูกเออช่างมันเถอะอ่าดีกับดีกว่าดี Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. ว้าว Sounds perfect. ห้องที่ดูเหมือนสว่างด้วยแสงจันทร์โอ้ Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. ในที่สุดสักทีไม่ต้องปรับเปลี่ยนห้องอีกแล้วเธองานของโปรเฟสเซอร์ชาร์ปฝึกบินคุยกับอาร์เธอร์พลัมมี่นะคุยกับอาร์เธอร์พลัมมี่จะมีที่ให้ฝึกขี่ไม้กวาดอยู่ตรงนี้นะก็มาตรงนี้ละไปหาอีเมลได้นี่ไม่ใช่อีเมลได้นี่ใครเรียนเดอร์การอะไรเรียนเดอร์ What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. อีกแล้ว I think it's time you faced a real opponent outside of Ronan's little lesson in charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court. The ever-changing game. อะไรเนี่ยทำไมมันAccio. เฮ้ยมันจะกลายเป็นเกมเกมพินไปแล้วนะ Try to beat that.
That was one for the ages. Akio. ที่เหลือนี่จะยาก Nothing to it. หมอนี่มันขวางอยู่ เราดันไปเพิ่มแต้มให้เขาฉะนั้น Akio. ว้าโอ้เรียนเดอร์ Akio! I'll let you have that one. Well done. You beat me. ไม่ชัวร์เราเล่นทำไมเนี่ยเกมนี้ Bit of good luck, that's all. เราเป็นซอลูเซอร์อะชวนเล่น Come now, Leander, there's no need for that. Fine, ชว you're นเล่น good. แล้วแพ้แล้วบอก Better ว่า than เรา I โชค am, at ดี least. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The Okay. others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better. I suppose you're right. I'll let the others know that your metal's been tested and that you passed. คาแรคเตอร์เรานี่ก็คือน้ำใจนักกีฬามาเต็มเปี่ยมเปี่ยมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย อาเธอร์นะฮะ อาเธอร์คนบอกให้อาเธอร์ดูว่าทำอะไรนี่คือแกเรตวีซี่อยากคุยกับเราก็ไปส่งเควสก่อนดีกว่านะฮะ ขึ้นนะฮะ Do you think I have a big forehead? You can be honest. What have you learned? อาเธอร์เจอ Hello, ของ Arthur. แล้ว Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster come in. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might be anything interesting. อ๋อของซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วย Revelio. All I can say is, it's lucky the boys have their own dormitories. The mess they make. อืม โอ้อันนั้นเรายังไม่ได้เปิดเลย ไม่เป็นไรนะฮะ เราไปอันที่ใกล้ที่สุดก็ได้ โอ้ Revelio.
เป็นที่ที่เราไม่เคยมา Incendio. แล้วได้อะไรเอ่ย Revelio. ก็ไม่รู้นะว่าได้อะไร Incendio. Revelio. นี่นะผงฟลูดื่มพร้อมเห็นผงฟลูอีกอันแล้วฮะอ๋อเอ๊ะที่นี่ที่ไหนเนี่ย Revelio. Now that I have all my gobstones back, I'm ready to take on all challenges. ไม่เล่นด้วยอะดิ Find any. ดูแล้วไม่มีใครอยากเล่นกับเขาเลย Leviosa. เราเข้าใจนะเราเข้าใจคนที่ไม่อยากเล่นกับเขา อะไรเอ่ยมันเอ๊ะ Revelio. เรารู้สึกเหมือนไม่เคยเดินมาทางนี้นะฮะ ลองอีกแล้ว อยากเรียนอะโลโฮโมล่าแล้วเนี่ย Leviosa. มีไหมเลวิโอโฮโมล่ายังต้องตามหายก็รู้อยู่ว่าตู้อยู่ตรงนี้นะฮะไปอุ้ยเออเว้ยเอ๊ะเป็น เรายังไม่ได้มีโอกาสเอาของไปเก็บที่ Revelio. ห้องนั่งเล่นรวมของเราเลยนะโอ้ยอะไรเอ่ยราของฮอกวอตส์มีรูปสิงโตงูเหี่ยวแล้วก็แบดเชอร์ แล้วก็มีมอตโต้ของโรงเรียนว่า Draco Dormiens Nunquam Vigilandus หมายความว่า never to อย่าไปแย่มังกรหลับนะฮะ สมเป็นเมอร์ลินดีนะ Revelio. Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? นี่ฉันเองแกเลยเวลาไม่มีได้ไหมอ่ะอันนี้อยากหาผงคุยจุดอยู่มีก็ได้ไหนว่าไงแกเรต Were you calling me, Gareth? I was. แกเรต After you helped me with รอ that สำหรับ Frupa feather คุณ and สเต็มนะ potions, ฮะ I reckoned you might be just the person I need. You see, Oh, I have hello, an Alex. idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient.
You and your concoctions. I don't know how you come up with these things. It's a gift, truly. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig stings. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me. เขาจะบอกทางลับเรา Of course. You never know when you might need a quick means of escape from the castle. Brilliant, thank you. But you should know that it's not exactly quick. It's the secret bit that's helpful. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the third floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. Are you asking me to steal from a shop? Goodness, it's not as if I'm asking you to rob Gringotts. Honeydukes is more than enough, and I only need a few. It's a sweets ingredient. They won't be missed. Trust me. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a mage to help me with my potions homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. I'll need to get those dried billywig stings for Gareth if he's to finish his latest concoction. นี่ไงนาฬิกาเต็มบ้าน statue shouldn't be too hard. ว้านี่แหละคือตำนานที่สุดแล้วโอ้ว้าวคือเกมแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกเกมนะคะมันต้องมีห้องโถงที่มีนาฬิกาทรายแต้มบ้านนะโอ้ได้มาเห็นในเกมนี้คือแบบดูดีมาก Revelio. เราเห็นของตูทางนั้นนะไปเปิดของตูกันดีกว่ามีพัซเซิลกับติ้งล่ะติ้งอยู่ไหนที่นี่เองที่นี่เองคือด้านล่างสุดของบันไดเวียนนะฮะตอนนี้ที่อยากรู้มากกว่าคือ4 บวก4 บวก 2 เท่ากับ 6ของนั้นก็ต้องเป็น0นะฮะ5 บวก 1 เท่ากับ 6 6 บวก 5 เป็น 7 5 คือมันงง5ปีนลงไปไม่ได้ เราจะทำตัวเป็น Assassin's Creed ไม่ได้นะฮะเรียบร้อย Revelio. มันยังมีทางไปข้างหน้าอีกนะเนี่ยคือมีแมปที่เราไม่เคยไปด้วยนะฮะโอ้ This looks like the right statue. นี่ดูเหมือนรูปปั้นที่ว่าแต่พาสเวิร์ดอะไรนะ Revelio. ไม่ใช่เรเบนตูแน่ๆไปอันนี้ดูกันดีกว่า Descendium. เซนเดียจดมาด้วยนึกว่าต้องให้เราเป็นคนตอบนะคะว่ารหัสคืออะไร Goodness. Who knew this was all down here? โอ้ใต้โรงเรียน Revelio. ที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรอ A lift. Must be how I get down.
Looks broken though. แต่เราจะไปที่ลิฟต์ยังไงอะลิฟต์ดูพังนะReparo. ก็ต้องซ่อมI need to fix the lift, but that seems to have done the trick. Revelio. ทีแรกนึกว่าซ่อมลิฟต์อย่างเดียวแล้วยังต้องกระโดดข้ามเข้ามาหาลิฟต์แต่ว่าพอซ่อมลิฟต์แล้วพื้นไม้ก็หายพังด้วยนะฮะมีของข้างหลังอีกแล้วชอบจังเลยตอนของหลังลิฟต์เนี่ย This castle will never cease to surprise me. สารนี้ทำให้ฉันได้แปลกใจทุกทีเลยนะRevelio. โอ้ตัวนี้เป็นมิดนะฮะIncendio. Revelio. นี่น่าจะเป็นทางเดินกลับไปหรือเปล่าคิดว่าใช่ฮะI'm trapped. How am I supposed to get out of here? Incendio. อันนี้มันแต่อันนี้มันดูมีอะไรนะก็โยกแต่ออกจากตรงนั้นไม่ได้ก็รีวิวโยกมันเอาไว้ปีนขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวกันดูกันว่ามีอะไรไหมไม่มีเลย I'm going to have to get past this. Leviosa. Reparo. แต่ดีนะมันทำเป็นสัญญารูปขนนกไว้เลยรู้ว่าต้องใช้รีวิวโซ่ความจริงแล้วที่เราควรทำคือกระโดดมาเกาะจริงหรอเมื่อกี้เกือบร่วงไง Incendio. Reparo. One more to go and I'll make it across. Revelio. ผ่านไปได้ในถ้ำนี้จะมีของแต่ก็คงไม่ลงไปเอาแล้วมีสีฟ้าตรงนั้นด้วยไม่รู้เลยLeviosa. Something is getting in the way of that platform. มันมีของเปล่า Accio.
Aha! กระ Got โดด it. ถึงเหรอ ถึงด้วย ได้ไงเนี่ย Revelio. This must be the way out. นี่น่าจะเป็นทางออก I need to find a way to open that gate. ทางออกสีม่วงอ่ะแต่ว่าไปแล้วเขียวแดงก็ดีนะฮะจริงๆแล้วเราก็ แอบเชียร์คู่เรือผีเรือหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ผีมากหรอกเพราะว่าจริงๆมีคนเรือเดียวกันเยอะเลยคือคู่เดรโก้เฮอร์ไมโอนี่นะแต่ว่านะIncendio. Something smells sweet. Must be close to Honeydukes. น่าจะใกล้ถึงฮันนี่ดูแล้ว ของพวกนี้มันช่างเทียบไม่ได้กับของที่เราใส่อยู่แต่นะเมื่อกี้เห็นมีชุดด้วยนะฮะชุดอะไรอ่ะ ชุดที่เทียบไม่ได้กับชุดที่เราใส่อยู่ Revelio. แต่ปีนขึ้นไปแล้วสินะ Revelio. ทางเข้าแม่มดตายเดียว Honeydukes. I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? จะไปหาของนั่นได้จากไหนนะแกลิสมันไม่รู้หรอกว่าของมันอยู่ไหน I have the dried billywig stings. Now, back to Gareth. I can only imagine how his new recipe is going to turn out. เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะประตูนี้ด้วยเหรอจำไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นเพราะว่ารอบที่แล้วประตูนี้มันอาจจะล็อกอยู่แต่บันไดอันนี้มีไว้ทำไมน่าสงสัยใช้ไม่ได้ด้วยมันจะขยับได้ก็ไม่รู้จะขยับไปทำไมอยู่ดีนะฮะ Revelio. ของที่นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วที่เราสามารถเอาได้ที่เหลือคือมันอยู่บนร้านหมดก็น่าจะใส่กุญแจเราคอยได้ไฟมันดับแล้ว Incendio. ดับรถไฟเราก็ต้องวิ่งกลับไปรถไฟเนี่ยโอ้กับร่วง
เบ้อ๋อตรงนี้คือทางที่เราพยายามปีนก่อนหน้านี้มั้งก่อนRevelio. หาทางกลับมันช่างยากกว่าหาทางไปแต่นี่แหละใช่ไหมบอกทีให้เธอนี่นะฮะ10 นาทีไปฟิวอ๋อใช่เลยยังต้องเอาของไปส่งให้เขานี่นะเขาที่ชื่อแกเรตHello again. Were you able to get to Honeydukes? เรียบร้อย Hello, แล้ว Gareth. I have those dried billywig stings. You got them! Incredible. คิดราคาดีไหมนะ Happy to help. ไม่ต้องแล้วกัน Here you go. This is brilliant! Can't wait to get started. Thank you again. I'll let you know when I brewed my first batch of fizzing whiz beer. โอ้เขาจะเอามาทำเบียร์นะฮะก็ดีนี่อย่าลืมแบ่งเรากินแบบฟรีๆนะเราไปหามาให้ฟรี เอ๊ะตรงนี้มีทางไปก่อนด้วย Revelio. ว้าวไปไหนเอ่ยเดาว่าใต้ดินที่มีห้องนั่งเล่นรวมของสลิทรินอยู่นี่ไงเริ่มมีโคมไฟคบไฟที่เป็นงูแล้วซิงค์มันอยู่ข้างๆนี้เลยอะมันอยู่ไหน Revelio. ห้องน้ำนี้มันซิงค์น้ำสลิธีรินมีงูสลักอยู่บนก๊อกน้ำอันหนึ่งแต่ไม่มีใครรู้ว่างูที่สลักอยู่หมายความว่าไง Morning Myrtle ก็ยังไม่ตายไม่น่าจะยังไม่เกิดเลยแหละฮะเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย Myrtle จอมคร่ำครวญมั้ง Revelio. Lumos. ที่ไหนอะที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นแถวนี้นะ Revelio. นั่นไงเห็นแล้ว ข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้พังด้วยนะฮะ Lumos. มันนี่มา อ
ของโปรเฟสเซอร์คนนี้เรายังไม่ได้กินยาเลยเซบาสเตียนก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าไปหาเซบาสเตียนอาจจะมีโอกาสได้ใช้ยามากขึ้นนะคะก่อนอื่นก็เป็นยาโฟกัสก่อนเลยกินง่ายหมดไวเควสเสร็จไวแต่ว่าน่าจะเป็นผีที่วิ่งหนีผู้หญิงถือขวานอีกแล้วนะคะ Over here. ต้องแอบด้วยแล้วตอนกลางคืนด้วย Sebastian, it's been a while. It has. ทำ Glad อะไร you ลั received บ my ๆล่อ help. ๆมืด I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. พาไปไหนอ๋อ There's a secret passage เมื่อวาน just มี here. คนพาเรา It's ไป well ห้องประชุม disguised. ค่ะอันนี้จะพาเราไปทางลับเนี่ยเหรอ เอ๊ะ How did you find this place? My friend, Revelio. Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. But I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Revelio. ที่เรามานี่เราไม่ได้มาเพื่อฝึกคำสาปเรามาเพื่อคือทำลายไปแล้วเดี๋ยวนะทำไมเสื้อผ้าในกระเป๋าเราเต็มแล้วล่ะเต็มที่ตรงไหนใหม่เหรอได้เลยชุดใหม่แต่เป็นชุดใหม่จะไม่ใส่250นี่ก็โอเคอยู่นะมันก็แค่ว่าดูไม่สลิธีรินเท่าไหร่เลยI know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard.
Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. ชอบคาถาไฟนะฮะเราคือเชมัส It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep. เดี๋ยวดูสิว่าเราพอจะอัพคาลินได้ไหมตอนนี้น่ามีเพราะฉะนั้นเราจะอัพสล็อตถัดมานะ nice Intact. ก็อันนี้จะบนกับล่างว่าจะให้เป็นสำหรับโจมตีคอนฟิงโก้คำสาปเอาจริงๆนะเราว่ามันก็ไม่มีเวลามาเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นหรอกHave a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Oh! Nice work. ไกลกว่าด้วย How's it feel? It's a tad hot. That's it. โอ้ไกลมาก I think I've got it. เฮ้ยเราไม่ใช้แล้วอินเซนดิโอนะ Well done. คือจริงๆมีไว้ก็ยังดีนะแต่ว่าจำเป็นไหม I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. เราเข้าสู่สายมืดนะ It's เรา not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. อ๋อแปลว่าเขาได้สติสินะ Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. บ
บอกดีหรือไม่บอกดีพร้อมจะบอกความจริงเขาหรือยังแต่รอบนี้เขาไม่ได้ช่วยเราอ่ะอ้าวโอ้ฮัลโหลฮะคุณสแตมแล้วก็ Merry Christmas Merry Christmas ได้ทั้งวันเย่ฉันจะบอกความจริงทั้งหมดกับนายหรือว่ายังไม่พร้อมบอกความจริงบอกไปก็ได้ยังไงที่นี่ก็ไม่ You มี must ใคร promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. เอาเรื่อง You Undercroft can มาบอก trust เรา me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. สารพัดนะ What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of อยาก yours, เจอเซน does ตี้ it allow แต่ you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ จะบอกความลับนายแล้ว แล้วนายก็สอนคาถาให้เราด้วยHello, Sebastian. Wait. You there. I can hear you. Oh, Why? hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? Yeah. How did you get in there? That room's called the Undercroft. Well, I was exploring and suddenly found myself in a strange... Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. น่ากลัวมากออมินิสเราจะไปดูเซบาสเตียนโดนดูดกันนะฮะอ้าวเข้าไม่ได้แล้ว โอ้มันไม่ใช่ความผิดเรานะเซบาสเตียนออกมาปุ๊บเขาก็ยืนอยู่ด้านหน้า Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. จริงๆเมื่อกี้เราน่าจะบอกเขาเอามินิสไปตรงๆนะว่าแบบเซบาสเตียนเป็นคนบอกเรานะฮะ I'd prefer they not be allowed to attend. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. มันต่างกับเลวิโอโซยังไง
อาจารย์เรียกพบกลางดึกแบบนี้เนี่ยเรียกพบทั้ง2 คนเลย I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. เอาหนังสือไปด้วยนะฮะโอ้เนื้อเรื่องหลัก The room is called the Map Chamber. ใช่ไหมนะเพราะว่าเห็นมีเควสอื่น The Map Chamber อ๋ออันอื่นถือว่าเป็นเหมือนเควสย่อยหมดเลยฮะใช้ Venomous Tentacula ใช้ Mandrake จะไปเอามาจากไหนอ่ะ And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Why ทำไมไฟมันยังไม่ติดสักทีนะแล้วโปรเฟสเซอร์เจ้าของห้องคนนี้จะว่าเราหรือเปล่าที่เราพาโปรเฟสเซอร์คนอื่นมาด้วย It was beneath us all this time. This looks promising. Oh. ว้าวดาวเกลื่อนพื้นเลยมันคือดาวใช่ไหมนะไม่ใช่เป็นแค่สะเก็ดอะไรบางอย่างอย่างพื้นที่ตอนแรกเป็นพื้น There's Hogsmeade. พื้นหินธรรมดากลายเป็นพื้นน้ำ Here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. แล้วโปรเฟสเซอร์เจ้าของห้องไปไหนแล้วอ่ะเขาจะมาอีกไหมIf only you were here to see this. พูดถึงเมียสินะเขามาแล้วฮะ Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? โอ้เขาไม่กลัว And you, my young friend. See now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. The potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map.
Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. เสื้อค้างเลยนะเมื่อกี้แมปฟีเวอร์เรียบร้อยได้1 talent point เดี๋ยวนะเราเข้ามาปี 5เลยเหรอใช่ฮะใช่ไหมเท่าที่จำได้คือมาถึงก็ปี 5เลยใช่ฮะคือทุกคนในเนื้อเรื่องนี้นะโอ้เขาจะสอนคาถาเราอีกBut first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. เมื่อกี้พูดถึงไหนนะอ๋อนะคือทุกคนในเรื่องนี้นะฮะที่สามารถมองเห็นtrace เรียกว่าอะไรร่องรอยของเวทมนต์โบราณได้เนี่ยทุกคนจะเป็นคนที่เข้ามาเรียนใน Hogwarts ตอนปีที่ 5แล้วทั้งนั้นฮะก็คืออย่างอาจารย์คนเมื่อกี้ที่เราคุยด้วยนะเขาก็เข้ามาเรียนที่ฮอกวอตส์ในปีที่ 5แล้วเขาก็มองเห็นร่องรอยเวทมนต์โบราณเหมือนเราเหมือนกันก็จะมีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เขาก็เห็นแล้วก็เข้ามาเรียนปีที่ 5เหมือนกันเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องเข้ามาเรียนปีที่ 5 แต่มันเป็นอย่างนั้นนะฮะตอนนี้เราจะยังไม่ไปเจอฟิกเราจะทำเควสอย่างอื่นก่อนของพวกอาจารย์อยากได้คาถานะ
ป๊อปบอลลูนโอเคป๊อปบอลลูนนี่คือ เราจะต้องขี่ไม้กวาดไปทำให้บอลลูนแตกแต่จริงๆเราเคยป๊อปไปแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ที่เขาบอกอะ Hogsmeade Station ลองดูของ Professor Garlic กันแล้วกันเราไม่รู้ว่าจะไปหาของที่เขาอยากให้เราหาได้ที่ไหนเนาะทำไมมันดูใกล้ฮอกมีดหรือเปล่าไม่ใช่ด้วยเวอร์แมปเลยแล้วกันโอ้อะไรนะทำไมมันไกลอย่างนั้นล่ะโอเคฮอกมีดโอเคได้เลยถ้ามันจะไกลขนาดนั้นนะขี่ไม้กวาดไปก็ได้ที่นี่ที่ไหนโอ้มันแมงมุมนี่นะ Allow me to put you out of your misery. ไม่สู้กับนายหรอกนะยุ่ยล่ะโอ้นี่ไม้กวาดเรามีไฟฉายข้างหน้าด้วย Revelio ดีจริงๆเดี๋ยวนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง เข้าห้องน้ำเดี๋ยวมานะฮะ เย้Revelio ทำไมเราไม่เจอสีเขียวขึ้นบ้างเลยนะ ถ้าเราเห็นเราจะได้ลงไปดูแต่ว่าเราไม่เห็นเราใกล้จะถึงที่เป็นเป้าหมายของเราแล้วฮะมีไม้กวาดที่มันดี Over here. อ้าว เดี๋ยวทำไมมันเป็นเควสโปรเฟสเซอร์ฟิกอะเราจะไปหาโปรเฟสเซอร์กาลิกแง่ We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists
Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. คนก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนี้มาเป็นทีมปิดท้องฟ้า No, it isn't. This way. Revelio. I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. You ought to cut back on pudding. Mistook you for a troll the other day. นี่ใช่ไหม disillusionment โปรเฟสเซอร์ทำไมให้เราใช้อยู่คนเดียวอ่ะ Quickly now. โอ้ถ้าเข้าไปหาศัตรูโดยที่ไม่รู้ตัวได้เราจะสามารถใช้ท่าเพชรฟิสิคัสStay hidden and cast Petrificus Totalus. Petrificus Totalus. Well done. Revelio. ไปแน่เลยแล้วก็เก็บทีละตัวอยู่ดีๆก็กลายเป็นเกมสติลอะ I have a brother who works at Gringotts. Ready to fight. There must be something here. Ramrock said so. ก็จะเห็นเราไหมแต่เราหลบอยู่ในมุมอ้าวด้วย Who's there? Wait a moment. นี่ไปอีกมากกับเรา How nice of you to stop by. ว้าI will make you perfect. I won't. Let's get this over with. Rather unwise coming back this way. No! I will make you. Expulso. สตงสติว่าอะไรไม่รู้แล้วอะไรคือสเตลโปรเฟสเซอร์ฝังทางออกแอบสืบเรื่องพวกกอบลินนะเรายังต้องแอบอยู่ปะเนี่ยแอบไปแล้วกันมีอะไรไหมของให้เปิดของที่ถืออยู่ยังไม่ได้เอาไปขายเลยกระเป๋าเต็มบ้าเอ้ยก็คือเราไม่ได้ตั้งใจจะมาเข้าเควสด้วยคือเราตั้งใจจะไปหาโปรเฟสเซอร์กาลิกทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้เกมมาบางทีก็งงไม่เข้าใจกับเกมเพราะเรามาอันนี้เดี๋ยวฝากแล้วอันนี้ไม่ใช่รอบแรกที่มันเป็นแบบนี้ได้นะฮะRevelio. อะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้คาถาเราก็ยังไม่พอ
เนี่ยหีบเต็มเกมราคาต่ำสุดที่เรามี60นะเนี่ยพอไม่ได้ขายก็ต้องทำลายทิ้งแบบเนี้ยคนยังมีอะไรต้องให้ investigate อีกมันตายหมดแล้วมีอะไรว้าวนายวันนี้มันวันอะไรเนี่ยวันคริสต์มาสนั่นเองMerry Christmas บ้าไปแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้อะฮะในเมื่อเขาตายกันหมดแล้วเนาะงั้นก็อีกทำไมเอามันโต้งเนี่ยแหละมีอะไรให้เราต้องค้นอีกไหน Revelio investigate อ้าว Revelio Leviosoฮ่าฮ่า Accio คาถาหลงกลแบบมาเป็นทีม คาถาล่องหนเราไม่ได้อยากจะมาทำเควสไหนปล่อยเราไป โอ้ my god ไม่ได้เซฟไปด้วยนี่มีออโต้เซฟดีแล้วที่มีออโต้เซฟว่าเดี๋ยวนะถ้างั้นเราต้องโหลดอันไหนก็ไม่รู้นะเนี่ยนี่แล้วกันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไปนู่นเลยไปไหนเลย ไปไกลเลยตั้งแต่ room of requirement เลยนะฮะช่างมันนี่มันก็คือตั้งแต่ตอนเริ่มต้นสตรีมใหม่2 ชั่วโมงที่ผ่านไปอย่างไรค่ะแล้วยังจะติ้งอีกต่างหากนะเฮ้ย
หนักใจจริงๆโอเคฮะดูคัสซีนกันไปก่อนนะไปห้องน้ำอีกรอบฮะดูว่าห้องน้ำว่างหรือยัง Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Oh. ปลดปล่อยความผิดพลาดและความหัวร้อนไปกับห้องน้ำ Rebellion. นี่คือย้อนมาตรงนี้เรายังไม่เจอห้องด้านล่างด้วยซ้ำมั้งเลวิลิโอก็คือยังเลวิลิโอได้ระยะไม่ไกลนะ There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you the vanishing spell. อย่าฟังแล้วอย่าเดี๋ยวนะมันต้องมีแล้วสิเพราะว่าเรามีช่องสองอ่ะ Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. วันนี้มันวันอะไรเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องบินบินผ่านบ่อยมากนะฮะรอบที่2แล้วในชั่วโมงเดียว What? Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. Revelio. We shall discuss its uses later. Let's move on. ไม่รู้ว่าเครื่องบินหรืออะไรนะแต่เสียงดังมากIs that goodness? My old school bag. Can't you keep it down? I wondered where that had got to. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Revelio. Here. มันปีนขึ้นไปไม่ได้นะฮะมันเป็นทางลาดลงได้อย่างเดียว
Hope this isn't as precarious as it ไป looks. วิ่ง An intruder! Stop them! Revelio. โย No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Revelio. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? นั่นสินะ What was that? อะไรอย่างนั้น Was that a golden snitch? ไปเลยขวางทาง Summon your wits and find out. Accio. นี่นะฮะ เราจะออกมาแบบตรงๆ แล้วก็เอามันกลับเข้าไปแบบตรงๆ ได้ใช่ไหมเกม เรื่องแค่นี้ได้แหละ แต่เราจะปีนข้ามไปได้หรือเปล่านี่คือเรื่องนึงไม่ได้เหรอ เอ๊ะโอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้อะช่างมัน เสียเวลา Revelio. I hope that house elf can find us in here. เสียเวลากับการต้องโหลดใหม่มา มากพอแล้ว3 ชั่วโมงนะฮะYikes! Careful! The room. ห้ามทุกสิ่งอย่าง Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing it. โชลี่นะเซฟไม่ได้ อยู่ในคาซีน Potatoes. ไม่ And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Actually นะ What เซฟโหลดเล่นมันทั้งอย่างนั้นนั่นแหละ พลาดก็พลาดไป เสียเวลานะฮะ หรือว่าจะเป็นกันดั้มเครื่องบินลบความเร็วปานกลางไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอะไร แต่ว่าทำไมอยู่ดีๆก็สืบค้นเรื่องพวกนี้ไม่ได้ พวกเนี้ยมันก็เป็นสีม่วงอยู่จะให้เรา investigate พวกมันรู้อะไรเกี่ยวกับทาวเวอร์บ้าง เราต้องหาหลักฐานว่าที่อธิบายว่าทำไมพวกกอบลินถึงมาอยู่ที่นี่นี่หรอสล็อตก็ฟูไม่สิหลายๆอย่างมันไม่โอเคของก็เต็มแล้วจะไปหาครูจากไหนสนใจเกมเกี่ยวกับเครื่องบินไหมล่ะ ไม่ แบบไหนอะถ้าเป็นเกมประกอบเครื่องบินก็อาจจะสนใจแต่ถ้าเป็นเกมขับเครื่องบินก็อาจจะไม่สนใจ
Revelio เราจะรู้ได้ไงว่าพวกนี้มันมาไม่เห็นจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาในสถานที่ม่วงนี้เลยไอ้ขาวๆนั่นคืออะไรก็ไม่รู้ Revelio รู้อะไรไหม ไม่ตายเหรอ โอเคไม่ตายไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่ตายแต่ก็ไม่อยู่แล้วเช่นกัน4 3 2 1ตายแผนดอนเวทถูกต้องที่สุด เราไม่ได้จะเข้ามาทำเวรนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ ในที่สุดก็หาทางออกได้เย่ Over here ไม่ no professor no ในเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็ไปทำเควสของอาจารย์คุกาวะกันเลยดีกว่าIntriguing place, Sanbakar's tower. พอกมีสเตชันเนาะสเตชันที่ไหนก็ไม่รู้เป็น trial ในคอกสปีดนะคะนี่คือมาดามคุกาวะ assignment อ๋ออยู่นู่นคิดแปลว่าเราน่าจะต้องไปหามาดามคุกาวะก่อน Lovely view, I'd imagine. No idea who this Bakar is, mind you. นั่นไงบอลลูนนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่บอลลูนที่เขาอยากให้เราทำลายเราก็จะทำลายไม่สำคัญหรอกโน้ตบอร์ดบอก Revelio เปิดทุกอย่างยูเน็ตเบลิโอกันอยู่ไหนไม่เห็น The curiosity they teach at Hogwarts will not serve you well. เกี่ยวเขาสู้กับอะไรอยู่นะฮะแล้วแต่ว่าไม่ใช่ในสถานที่ที่โปรเฟสเซอร์คุกาวะต้องการก็เลยไม่นับเลยป๊อปบอลลูนอะไรที่ป๊อปบอลลูนที่นี่คือไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนป๊อปบอลลูนก่อนนี่ก็ไม่ใช่นะฮะก็ไม่ใช่เหมือนกันพุ่งเลยทั้งนั้นแกห้ามเข้าหอกนี้ตอนขี่จักรไม่ใช่ขี่ไม้กวาดนะฮะไม่ใช่ขี่จักรยานเราจะไปตามหาร้านค้าที่ใกล้ที่สุดที่ไหนกันนะร้านค้าที่ใกล้ที่สุดก็ไปขายเสื้อผ้า Revelio ร้านที่ใกล้ที่สุดก็คือร้านเสื้อผ้านี่แหละอยู่ไหนนะจำได้ว่ามันอยู่จตุจักรนี้เอ้ยจตุรัสนี้นะฮะ
Please, come in. Let me know if you need help มาขาย finding ของ anything. ไม่ได้มาซื้อนะฮะ If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. ขายของมันเต็มกระเป๋าไปเร็วโอ้อีกอะไรก็ไม่รู้เผลอขายไปแล้วแต่ช่างมัน I suspect you have a sharp eye for ของที่ fashion. ใส่หัวก็ Be ไม่ sure to เอา stop by whenever you're about. นี่เราก็จะไปหาเควสของเซิร์ฟเอาวะนะฮะในเกมมีมินิเกมแบบซีรีส์ยากูซ่าไหมหมายถึงเกมนี้เหรอฮะเท่าที่รู้ไม่มีนะคะแต่ว่ามีไซเควสเยอะอ๋ออยู่นู่นที่เขาจะให้เราถือไม้กวาดเลยนี่แหละต้องใช่แล้วใช่ไหมสีม่วงด้วยนะฮะติด Revelio โอ้อยู่ไหนอยู่ข้างหน้านี้เลยนะฮะก็น่าจะมีอันหนึงตรงนี้นั่นไงเราพลาดมันมาได้ยังไงโอ้1 อัน1 ที่เรียบร้อยฮะแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งจะนอนแล้วสิอ้าวจะนอนแล้วเหรอไม่ขับขี่ไม้กวาดขณะง่วงนะครับ ขับขี่ไม้กวาดเนี่ยไม่ง่วงอยู่แล้วฮะแต่ว่าตอนที่ตัวละครเนี่ยพูดไม่หยุดเนี่ยง่วงมากเลยแจ้งใบสั่งนะคะแบบนี้ ทำไมถึงคิดว่าง่วงล่ะฮะกุ้งชนเขามีคนลำอะไรอยู่ในสนามควิดดิชด้วยอ่ะงงเลยสิเรา Revelio ไหนอีกกุ้งลูกอยู่ไหนนะจะเจาะบอลลูนให้หมดเลยไหนเอ่ยก่อนที่เราจะพุ่งชนได้เราต้องหาให้เจอก่อนมันอยู่ไหนหรือว่าจะอยู่ข้างบนก็ดูไม่ใช่อยู่ไหนก็ไม่รู้เอ๊ะว่ามันอยู่ข้างล่างมากๆเลยนะก็ไม่เห็นนะฮะบอลลูนอยู่ไหนไม่รู้ลูกที่5 Revelio อ๋อนั่นไงด้านล่
Brilliant. ก็ไปส่งที่โปรเฟสเซอร์บอกว่าในโปรเฟสเซอร์ไม่ใช่โปรเฟสเซอร์มาดามโคกาว่า ชุดยังปิวอยู่เลยเนี่ยมาดามโคกาว่าเมปเราอยู่ที่ไหนวิ่งเข้าไปได้เลยดูสิชุดเจยังปิวหายปิวแล้ว บั๊กชัดทำไมมันดูบอกให้เราวิ่งวนไม่ใช่นะมันจะให้เราขึ้นไปชั้น2มาดาม How did you get on with those tasks? ถึงมาดามโคกาว่ามีข่าวใหม่นะมันเป็นข่าวดีมากเลยที่ได้รู้ว่าคุณจะมาสอนขี่ไม้กวาดที่ฮอกวอตส์น่ะฉันมั่นใจเลยว่างานของเราที่ฮอกวอตส์เนี่ยคงจะไม่หนักหนาเท่าที่โยโกฮาม่าแน่ๆแต่นั่นสินะอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใครจะไปรู้ฉันหวังว่าจะได้เจอคุณเร็วๆนี้นะแล้วถ้ามีคำถามอะไรก็ส่งนกฮูกมาถามฉันได้มาทิลดาวิสลีย์วิสลีย์เป็นคนที่ชวนเขามาถึงมาดามโคกาว่าฉันเขียนมาหาคุณเพราะว่าโปรเฟสเซอร์แบล็กเนี่ยตัดสินใจที่จะยกเลิกควิดดิชในปีนี้อย่างที่คุณรู้ฉันน่ะมีความฝันที่อยากจะเป็นนักเล่นควิดดิชมือโปรเทิร์นโปรแล้วฉันก็คิดว่าเพราะควิดดิชโดนยกเลิกเนี่ยความหวังของฉันมันก็จบหมดแล้วโปรเฟสเซอร์วีสลีย์บอกว่าต่อให้อาจารย์อาจารย์ใหญ่จะอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ก็ใช่แหละต่อให้อาจารย์ใหญ่จะยกเลิกควิดดิชไปแต่เธอก็บอกให้ฉันคอยฝึกซ้อมอยู่เสมอฉันเองก็ลองหาวิธีฝึกขี่ไม้กวาดแบบเด็ดๆมาแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับการซ้อมควิดดิชจริงๆหรอกจริงไหมฉันขออาจารย์ได้ไหมให้อาจารย์ไปคุยกับ ไปคุยกับผอ.หรือไม่ก็คุยกับโปรเฟสเซอร์วีสลีย์ถ้าฉันไม่ได้เล่นควิดดิชเนี่ยทั้งปีนี้ฉันคงเศร้ามากแน่ขอบคุณนะโปรเฟสเซอร์อีเมลได้เลยน่าจะเขียนมาหามาดามโคกาวะนะมาดามโคกาวะเสร็จแล้ว I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Glacius.น่าจะเอาไว้แช่แข็งศัตรูแล้วก็ใช้บางจุดที่มัน Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office. Before taking it out into the world. There you go. Catching on quickly.
พอแล้วใช่ไหมอาจารย์ไปแล้วนะนี่เควสของอาจารย์คนถัดไปก็คืออาจารย์กาลินะคะคือเควสที่เราพยายามทำเมื่อกี้แล้วก็ขี่ไม้กวาดไปจนที่เนี่ยอาจารย์กาลิกิจสิงของอาจารย์กาลิกคือเราต้องไปหาของพวกนี้มาเองโดยที่แต่ว่าดูจากชื่อพวกนี้แล้วเนี่ยเราเดาว่ามันน่าจะไม่ใช่พืชแล้วนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่า Venomous Tentacula ชื่อแมงมุมส่วนแมนเดรกเนี่ยก็นับเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วนะแล้วเราก็ต้องไปทำเควสหลักอีก If only Black had the power to choose the other professors too, then we could get rid of Muggleborns like Garlic. Whoever decided to make Professor Black headmaster of Hogwarts? นี่เขายืนนินทาอาจารย์กาลิกกันอยู่นะเนี่ยว้าวยอดไปเลยโอเคฮะเพราะว่าของคนอื่นเรายังไม่พร้อมที่จะทำงั้นเราก็จะไปโปรเฟสเซอร์ที่เราดื้อไม่ทำเมื่อกี้ We could be expelled. Well, besides that, we would shame our family, and no one would want to do it. เราจะไม่ซีเรียสมากนะคะเพราะว่าถือว่าเรากลับมาขายของอ่ะไม่งั้นกระเป๋ามันเต็มได้หรอRevelio. มีมาแล้วที่จับสัตว์ด้วยไอ้ที่มันเป็นเหมือนตึกอันนี้ไม่รู้อะไรนะร้านขายของด้วยนะอยู่ที่ไหนRevelio. เราไม่รู้นะว่าใครเขาสู้กับหมาป่าอ๋ออีอะไรจะหมาตายไปมากอ๋อรู้แล้วว่าอะไรแบบว่าคนเมื่อกี้เขาสู้กับแมงมุมมันเลยมีเขี้ยวแมงมุมตกอยู่เริ่มมืดแล้วนะฮะเนี่ยทำไมมันยังมีเสียงตรงนี้ก่อนConfringo! Expelliarmus! ไม่เราจะไม่ตกน้ำ
ที่เราอยากเราเพิ่งสงสัยว่าConfringo. โอ้ใช่ร่วงลงไปแล้วอะไรก็ตาม Revelio. เฮ้มาเห็นตอนนี้มันก็ช้าเกินไปแล้วล่ะ I should investigate. น่าจะต้องรอจนสว่าง Over here. อ๋อ เราไม่ได้ล้มนะฮะที่เราคือเรานอนอยู่ที่นี่รอ We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest the disillusionment charm. No sense in announcing our arrival. Revelio. I've never seen a sword like it. Revelio. Quickly now. Petrificus totalis. Stay hidden and cast Petrificus totalis. Well done. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. คือมันล่อซื้อมากเลยนะตัวเนี้ยแต่ถ้าเข้าไปตีปุ๊บก็จบเลยจบเจ็บจะล่อซื้อนานได้สิเราจะล่อซื้อใช่ไหม Petrificus totalis. โอ้ Reminds me of the time I nearly fell out of a cart at Gringotts. I was only young, mind. Not like I fall out now. Lucky if I fit in one now. พวกนี้มาทำอะไร Petrificus totalis. There must be something here. Ramrock said so. I was only following orders. Leave your accusations in someone else's direction if you don't mind. วันนี้เราจัดการในคนเดียว Hello? Such arrogance. Confringo. Incendio. Glacius. ตัวตรงนั้นยังไม่ตายนะฮะ ย่องเข้าไปเราต้องจัดการได้สักตัวแหละอีกตัวหนึ่งก็เหลือไว้ให้เรา Someone there? You will regret coming here. Incendio. Glacius. Revelio. แล้วพวกเขามาทำอะไร
Orders directly คำสั่ง from จากแรน Ranrock. ร็อก These orders indicate that they're after something to do with names. What อะไร names? สักอย่างเกี่ยว And ข้อง why กับชื่อ here? ค้นหาหอคอยแล้วก็พื้นที่รอบๆซะหาสิ่งที่เกี่ยวกับชื่อ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับชื่อ สิ่งที่หาพบเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจนำไปสู่การครองโลกของกอบลินโอเค Revelio. I will draw blood. เอ๊ะก็ไม่ใช่ว่าไปหมดแล้วเหรอ Easily diverted. An utterly pitiful affair. You are a miss. That was meant for me. I've been fighting since before you were born. You won't stop me. การมัน Prepare. Right. Kill spells glance off of me. You can't stop us. Not quite. Levioso. ต้องขอบคุณเซบาสเตียนเลยนะฮะที่สอนให้ Revelio. เรายังต้องสืบอีกไหมนะนี่รู้สึกว่าอ๋อไม่ต้องสืบแล้วแต่ให้เราไปค้นหอคอยนะฮะที่มาร์กอยู่นี่ไม่ใช่หอคอยเลยนะนี่คือ Professor Fig. Can't imagine the goblins know about the trials. They know that something is significant. Looks like we found the entrance. หาทางเข้าเจอแล้วแต่เราจะเปิดยังไง It's locked. Professor ล็อกอะไรเอ่ยไม่ใช่อโลโฮโมล่าด้วยอ่ะ An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Revelio. อีกสอนเถอะอยากได้มากอโลโฮโมล่าเนี่ย I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. คือแบบนี้มันเป็นใครก็ได้เลยอะไรเอ่ย Someone was an avid reader. นักอ่าน Can't say I'm familiar with many of these titles. เรารู้จักเลยทุกเรื่องชั้นนี้น่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าแต่จุดที่เขาให้ค้นดูในมินิแมปมันต้องขึ้นมาชั้นบนได้นะ Revelio. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to Sanbakar's Tower. What? ตกใจยินดีต้อนรับเขารอเราอยู่เลยฮะมีอะไรกัน Hello, Professor. Did you say Sanbakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought.
All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. แล้ววันนี้วันคริสต์มาสด้วยนะ We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. เดี๋ยวโปรเฟสเซอร์ไปแล้วไม่สอนเราอันล็อกแล้วเราจะเปิดประตูยังไง Downstairs near the entry. ช่วยชานี่มันลินไว้กี่ศตวรรษแล้วดื่มเข้าไปไม่ฟ้องเสียตายเลย Revelio. ใกล้ๆทางมาแล้วเมื่อกี้โดนเดินเข้ามาเข้าไม่ได้เข้าได้แล้ววับปิดวับอะไรเป็นทองดูสีเหลืองๆนี่ตรงนั้นน่าจะมีไว้ให้ซ่อมทำไมมันมีบอลลูนด้วยล่ะ Revelio. การทดสอบแรก I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Revelio. อะไรที่เขาเคยเห็นเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรไปข้างล่างได้ Impressive. ยอด That must have done something. Best have a look around. การเปิดสะพานนะ Revelio. ทางซ้ายมีขวาด้วย ว้าอ๋อตกใจหมดก็จะล่วงตกลงไปตายแล้วเอานี่คืออันนี้คุณนะแต่ที่ตัวเอกบอกว่าคุณนี่คือเราคุณมากเลยอ่ะอาจจะหายกันก่อนนะขอไปเปิดอีกเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้เปิดอีกนะMore traces of ancient magic. Something must be different. แล้วเนี่ยนี่มันที่ไหนข้ามไปข้ามมาไม่หยุดเลยเบลิโอก็ยังไม่เจออะไรบอกนะว่าเราจะต้องสู้กับ8ตัวนี้ These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. โอ้ดูเห็นเราอ้าวตายแล้วโอ้มีอาร์มี
ที่รัวมากๆเพราะว่าเราได้ดื่มน้ำยาพิเศษเข้าไปนะฮะที่ทำให้ยีรัวขึ้น Revelio เบลิโออะไรเอ่ยข้างหลังมีของอีกโอ้These look familiar มันดูคุ้นๆนะอันนี้ดึงไม่ออกมามันไม่ออกแฮะRevelio Revelio เราจะต้องย้ายที่อีกแล้วอย่างนั้นเหรอว้าบนี้ดูแล้วจะไม่มีอะไรกันเอาออกไปก็เป็นได้เดี๋ยวนะ อันนี้เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมีเสานี่นาตรงนี้แต่ว่าเสาหายไปฮะว้าเดี่ยวเลย What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Yeah. Revelio คืออะไรเอ๊ะฝั่งนี้เราเป็นไงอ๋อเอ๊ะข้ามเลยไม่มีอะไรกันRevelio เอ๊ะทำไมเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตรงนั้นขยับด้วยนะ Accio More statues มาอีกแล้วตัวใหญ่สองตัวเลยทีนี้ว้าลืมโอ้ยาอันนี้กินแล้วตีแรงขึ้นมากแต่ว่าถามว่าตีแรงแล้วมันได้อะไรมันก็ไม่ได้อะไรนะ นอกจากว่าคือการที่เราตีแรงขึ้นนะเหมือนกับว่าเป็นการลดความยากของเกมอะเราจะเล่นโหมดฮาร์ดทำไม ถ้าเรากินยาให้ตีแรงขึ้น Revelio โอ้แต่ว่าเราต้องไปตรงนั้นนะฮะเฮ้ยว่าอะไร
ขาหักก็รีแพโร่เอ้ยไม่ได้นะฮะอ๋อวางอากาศเฉยว้ายอดคิดได้ไงจุดที่ตามหาอยู่กลางอากาศใจเย็นๆเรานี่นะชอบก็นั่นแหละฮะมันก็ต้องยากนิดหนึ่งเปล่าต้องซะจากว่าเราจะเอาแต่เนื้อเรื่องอะเข้าได้ทั้งสองทางเป็นคนละทางกันด้วยดูเป็นที่เดียวกันSeems I ought to explore this archway from both sides. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. สะพานหายไปโอ้ยเอ๊ะอ๋อวางเราและหีบสมบัติของเรา I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. ต้องเห็นอีกหรออ๋อรู้แล้วเราจะต้องเอาสะพานตรงกลางกลับมาสะพานยังไม่กลับมาไปโอ้นี่ไงสะพานกลับแล้วฮะก็พยายามหาทางเป็นนั้นยังไงขึ้นมาตรงนี้แล้วก็So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. ชอบของยากนะชอบนะฮะแต่พัซเซิลยากๆไม่ค่อยชอบ Revelio. I'll never get used to these floors. โอ้พื้นนี่มันอะไรกันเนี่ยได้มัดเลยอะไรใหม่บ้างมีตาใหม่ใส่แน่นอนแต่ละอันหมวกใหม่ ไม่ใส่แน่นอนแต่ละอันผ้าพันคอมันไม่คริสต์มาสอะแล้วสเตตัสก็ไม่เยอะด้วยไม่ใส่ชุดอะไรแปลกโอ้ชุดของกริฟฟินดอร์มั้งคะเนี่ยดูเป็นสิงโตนะก็ชุดข้างในพวกนี้น่าจะเป็นชุดระดับต่ำได้ของขายเพิ่มแล้ว Revelio. เต็มห้องเลยนะเนี่ยวันนี้ใครดีล่ะที่จะเล่นกับเราตัวนั้นรีบกันใจเลยนะเราอ่ะ
ภาคบายตอนนี้เวทมนต์ที่ใช้ก็คือแรงมากๆเปลี่ยนยาเป็นยานี้ใช้ตามเควสนะเควสมันบอกว่าให้เรากินนะฮะดูสิเรากินไปแล้วเนี่ยโปรเฟสเซอร์ต้องชมเชยเราแน่ๆใช่ไหมนี่ไงโฟกัสโพชั่นแล้วก็แม็กซิม่าแอนด์เอดูรัสไม่รู้ว่าเราต้องกินอีกกี่ขวดโปรเฟสเซอร์ถึงจะพอใจนะอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้กินแม็กเรายังไม่ได้กินเอดูรัสก็ได้นะ Revelio มีอะไรอยู่ตรงนี้มีอะไรไม่กำลังจะถามอยู่ว่าทำไมวิ่งยังไงมันก็ยังเป็นตรงกลางอยู่ดีเพราะว่ามันเป็นตรงกลางว้ามันใหญ่มากประตูขึ้นมาแล้วว้าจะนึกว่าจะคว่ำฉันเข้ามามากกว่านี้ตายความจริงกับความไม่จริงวิ่งเข้ามาชนกันถ้าแต่ทำไมเราต้องไปทางซ้ายก็ไม่มีอะไรนะ Revelio แอกกดปั๊มหรือเปล่าแอกไม่หยุดเลย Revelio ยาเลือดถูกใจจริงๆตั้งแต่เล่นมานี่ไม่ค่อยได้ทำยาเลือดเลยนะฮะยาเลือดมีให้เก็บเยอะมากว้าวพื้นสั่นจบไฟล์แล้วเหรอวิกเกนวอลมีตั้ง18 ขวดตอนนี้มันไม่น่าจบมั้งหน้าตาอย่างเงี้ย
เอ๊บอสใหญ่ยังมาว้ายรายการเห็นเดวิลสู้อยู่เขาได้เลยเหรอว่ากับมันอะไรก็ไม่รู้แต่ดูเจ็บเพราะว่าอย่าไปโดนกับเราที่กลายเป็น What a relief. แล้วหรอเนี่ยยา8 ขวดที่ได้มาใช้ไปหมดเลย คุ้มค่ารู้แล้วว่าให้ยามันไปทำไมโอ้โหท่าทางมันยังไม่จบเลยอะ Another pensive 4 ปีแล้วเดี๋ยวดูสิฮะลูกปั้นร้องไห้โหน่าสงสารน้ำแบบซื้อยามาและใช้อย่างคุ้มค่าอันนี้คือเก็บยามาและใช้อย่างคุ้มค่าเด็กคนนี้สรุปว่าเป็นคนดีหรือเปล่าทำไมหน้ายิ้มก็ดูชั่ว Your ability to transfigure the world แต่พอ around ไม่ยิ้ม you ก็ดู is น่ารักดี remarkable. What is it? แต่น่ากลัวกว่าถ้าลูกปั้นขยับมาโจมตี น่ากลัวจริง I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. ก่อนเขาแฮปปี้เขาก็เลยยิ้มดู The ทั่ว drought ตอน was ที่เขา years เศร้า ago. ก็เลยดู The ทั่ว pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father นี่แหละ already. ความคิดที่ทำให้ไปสู่ทางด้านมื I ด want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself.
Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. มันเริ่มแล้วเด็กคนนี้ It is not your pain to ว่า take. แต่เด็กคนนี้เกี่ยวอะไรกับแรนร็อกน่าจะเกี่ยวไม่ฟังนะฮะฟังจะทำอย่างที่อยากทำอนาคินชัดๆแน่เลย Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used Oh. to. Professor Rickwood? เฮ้ยเขามา I เป็น was โปร so เฟสเซอ pleased ร์ to hear that you เด็ had กคนนั้น accepted the position of Defense Against the Dark Arts เป็น Professor. ครูป้องกันตัวจาก Sit, ศาสตร์มืดด้ว sit, ยน่ากลัว Isadora. Tell us about เข้า your สู่ด้าน travels. มืดแล้วเจ้าจะยิ่งใหญ่ I was actually hoping that you and the Do others might chutti. join me at my home this evening. There's พุทธ much ศาสตร์มืด I'd แล้ like ว to share with you. That would be delightful. อยู่ดี We ๆก็ shall เป็น let สาย the ดา others ร์กมา know. เลยแต่ก่อนยังแต่ง Very ตัว well. ขาวนะฮะ I shall see you then. เราจะมาดูกันว่าพ่อของเขามีสภาพเป็นยังไงบ้าง เพราะเราเดาว่าเขาน่าจะทำอะไรบางอย่างกับพ่อแต่มันเกี่ยวอะไรกับแลนด์ล็อกก็ยังไม่รู้ Another memory. แลนด์ล็อก Now to find a way out of ได้ here. เวลา More crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. ทางกลับไปแมปเชมเบอร์สินะ ว่าแต่เมื่อไหร่ Professor Fig จะสอนให้เราใช้อโลโฮโมล่าสักที เราจะได้ไปสะเดาะกรห้องอาจารย์แล้วก็ขโมยของอ่ะอี เรารออยู่นะ Professor Fig วันที่เราจะได้ เอ๊ะอ๋ออันนี้ใช้โจมตีศัตรูได้ด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้แบบสวยมากเซอร์อีกคนนึงมาแล้ว What have we here? ใครกันล่ะเนี่ย I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone Rookwood. completed the first trial? อ๋อ I have, Professor Rookwood. อ๋อแลนด์ล็อกพื้นที่ไม่ติดทะเลโอ้ยแรนล็อก We Wait saw here. you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. ไปเห็น Indeed. ทางห้อง So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. อ๋อมีล็อกเก็ตด้ว I ยเหรอ found เพิ่งจะ something รู้ that I เนี่ยแหละ can't ว่ามันอยู่ใน identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of San Bakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We ก็ shall จริงนะ defer เรา to ควรห you ยุด in ก่อน this เพราะว่า matter, มัน of จริง course. ๆแล้วกอบลินตัวนั้นอยากเข้าไปไหนเอ๊ะ Now then, ภาพมัน Wait, แปลกตั้ง Professor. แต่ตอนนี้เลยเหรอ The name Rookwood. ยังไม่ทัน Do ถึ you ง think 5 ชั่วโมง that เลย there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget. My studies, yes, sir. อย่าลืมตั้งใจเรียน เมื่อไหร่อา before จาร we ย์จะส go, อนอาโลโกโมล่าอะไรจะพูดกับ นักเรียนเหรอ Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world?
aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. แค่นี้เรายังแข็งแกร่งไม่พออีกเหรอ แค่นี้ก็ตูมบุ้มบ้ามบ้าม เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วฮะอีกไม่นานก็จะฤดูใบไม้เฮ้ยดูใบไม้หนาวคืออะไรฤดูหนาว เราก็ยังแต่งตัวดูหนาวเหมือนเดิมอยู่ในห้องที่ไม่เคยมีเพื่อนร่วมห้องเลยน่าเศร้าอย่างนี้นะอิริกิ I believe you are ready to learn Arresto Momentum, the slowing charm. It allows you to freeze objects or people in mid-air. Simply complete a few tasks and then come and see me. I should ask Sirona of the Three Broomsticks about the goblin she was talking to the day of the troll attack. About a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. อ๋อผู้ดูแลนะฮะถ้าจำไม่ผิดคนที่ตอนเราเจอรอบแรกแล้วเขาเมามากคุณมูลดีนะไม่เป็นฤดูใบไม้แข็ง ก็ใบไม้แข็งจริงๆนั่นแหละว่าแต่ตรงนี้เรายังไม่เคยเดินไป Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. อาจารย์ทำไมงานมันเยอะอย่างนี้ Useful for pulling objects to the ground. เราอยากดูนะว่าตรงนี้มันคืออะไร Revelio. เราไม่เคยเดินมาที่แน่ๆมีแอปเปิลให้กินก็มีห้องอะไรก็ไม่รู้ห้องพักหรือเปล่าโอ้ห้องพักที่ดูพิเศษมากอาจจะเป็นห้องของพรีเฟกต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดานะอาจจะเป็นห้องพรีเฟกต์ชายฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องพรีเฟกต์หญิงหรือเปล่าสิดูกำลังจะบอกว่าดูไม่ออกจริงๆว่ามันต่างกันยังไงแต่ว่าห้องนี้นะมีคัพเค้กมีชาน่ารักจริงๆแล้วก็เอาคัพเค้กมากินงามๆแต่ว่านี่น่าจะเป็นห้องพรีเฟกต์หญิงนะฮะก็เอาเค้กมากินงามขโมยเขากินเสร็จก็รีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะโดนพรีเฟกต์ทำโทษอะไรต่อพยายามอัพสกิลตัวเอง เพื่อที่จะได้ไป trial ต่อไป Beast Class อันนี้น่าเรียนมากวิชาเลี้ยงสัตว์วิเศษแล้วก็ เขาจะสอนอโลฮาโมล่าให้เราฮะเราต้องรีบไปทันทีเราจะขาดมันไม่ได้โอโลฮาโมล่าสำคัญที่สุดเพเซอร์โอไนให้ไปหาโทโบกี้ก็ดิบเขาโซ่เรายังไม่มีดิบเขาโซ่เลยนะอาริสโตโมเมนตัมของกาลิกที่เราก็ยังไม่รอดเลยเราต้องไปหาแต่ว่าการที่เราจะหาแมงมุมกับแมนเดรกมาได้เนี่ยเราคิดว่าการที่เราไปเข้าเรียนบีสคลาสเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญมากๆแต่เราจะเอาอโลโฮโมล่าก่อนเพราะเราจะไปสะดอกกุญแจห้องอาจารย์ขโมยของ นักเรียนที่ดีมากดูกันนะฮะว่าแค่นี้ตรงไหนเราถึงจะไปห้องอาจารย์ได้เร็วไม่ใช่อาจารย์ด้วยผู้ดูแลมูนว้าวภาพโหลดดิ้งเปลี่ยนไปนะฮะ
Revelio โอ้มันติ๊งมาติ๊งนี้เหรอว้าวนาฬิกาทรายแล้วติ๊งของเราอยู่ไหนนาฬิกาทรายนาฬิกาทรายแต้มตอนกลางวันมันดูดีมากๆถ่ายรูปไปมันเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะตอนนี้ต้องเป็นห้องกินข้าวแน่เลยใช่ไหม It's tormenting, Professor Black. กำลังจะตื่นเต้นเราน่าจะไปเรียนคาถานั้นนะฮะคาถาที่ทำให้สิ่งที่ลอยอยู่ในอากาศแข็งจะได้เอามาใช้ใส่พีฟแล้วมันโอ้ห้องอาหารนะฮะจะไม่มีอาหารเลยนะครับฮะประตูพิเศษอีก9 บวก 7 16 8 24ไม่งั้นแล้วก็11 บวก 0 เป็น 11จะให้เป็น14ก็ต้องบวกไป3ก่อนที่ใส่อยู่นี่นี่นะ3 หัวก็โดนประตูตบหน้าค่ะนี่คือด้านหลังของนาฬิกาทรายแต้มบ้านสุดยอดเลยตีโฟมไนท์แวร์คืออะไรอ่ะชุดนอนหรือเปล่าดูสิ คือมันเหมือนชุดชั้นในเลยนะแต่ว่าดีนี่ค่าพลังป้องกันสูงดีด้วย อยากรู้ด้วยว่าจะโดนด่าหรือเปล่านี่คือเล่นมาตั้งนานนะประมาณเท่าไหร่นะก็ประมาณ7 4 11 บวก 4 5 ชั่วโมงเล่นไปได้เสร็จนะ21% 1/5 ของเกมอ่ะโอ้เกมที่มันดูดีมากเลยอะทำไมไม่มีบ้านไหนมีแต้มเลยน่าเศร้าไปทำเควสดีกว่าเยี่ยเวลามาแล้วแควสวินHello again, Mr. Moon. I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologise if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. ตัวนี้เห็นบ่อยแล้วตัวนี้แต่ไม่รู้ว่ามันคือมันดูมีอะไรสักอย่างเนาะแล้วมีอยู่หลายที่ด้วยแต่เราไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเนาะพอกลางคืนแล้วมันจะกลายเป็นตัวสีใสแล้ว Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart.
or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. ว่าไปแล้วคนที่น่าสงสัยน่าจะเป็นอาจารย์ที่พาเรามาเรียน Terrible experience. ก็ค่อนข้างน่าสงสัย Those statues are... ไม่ปฏิเสธเลย The ว่า moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? เพราะเขาดูเป็นคนที่เชื่อเรามาก A สุ couple ด of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora. That's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Hospital wing. Oh, and thank you. อย่างน้อยเขาก็บอกเรามานะคะว่าที่ไหนมาแล้วอโลโมล่าที่เรารอมานานตายยากจ้ะก็เป็นคาถาที่กดล็อกห้องคนอื่นเขาเลยทีนี้จัดคาถาใหม่disenchantment อยู่ที่นี่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่อโลโมราเข้าไปอโลโมราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ดีๆก็ตาถั่ว เอ๊ะไฟตรวจอาวุธไฟล่องหนแสงซ่อมกด X ค่ะไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่ลงไปเลยอโลโมราเนี่ย what อะไรนะฮัสเซิลแล้วมันต้องการอะไรต้องมีนี่ไงสิ่งที่คุณสเต็มถามหา Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle after all. Revelio. Alohomora. สนิทแล้วอันที่2ง่ายขึ้นนะ
แอบอ๋อไม่ใช่ชาด้วย ถึงมิลาเบลโอ้ยมิลาเบลดีนะไม่ใช่คาราเบลดอทของฉันน่ะตามหาคุณอยู่นะ บางทีฉันอาจจะชวนเธอไปกินบัตเตอร์เบียร์ได้ถ้าเกิดว่าคุณยอมไปด้วย มาแล้วสะดอกกุญแจใช่เลยชอบจริงๆวิธีโจรแบบนี้ชอบแค่ในเกมนะฮะ แล้วก็ถ้าคุณมาเนี่ยฉันอยากถามหน่อยว่าคุณพอจะยกต้นไม้ให้ฉันได้สัก2-3 ต้นไหมอ่ะอยากได้ต้นที่มีกลิ่นหอมๆนะเพราะว่าตั้งแต่โทรตัวนั้นมาโจมตีลูกค้าก็บ่นว่าได้กลิ่นถุงเท้าเก่าเท้าเน่าอยู่ตลอดเลยแต่ว่าฉันทำยังไงกลิ่นมันก็ไม่หายไปหวังว่าจะได้เจอคุณในเร็วๆนี้ไม่ว่าคุณจะเอาต้นไม้มาให้ฉันหรือไม่นะเพื่อนของคุณซิโรนาใครคือมิราเบลหรือว่าจริงๆแล้วอาจารย์กาลิกชื่อมิราเบลหรือเปล่านะซิโรนาคืออ๋อเจ้าของร้านไม้กวาด3 ด้ามนะนี่มันอยู่ข้างนอกชอบมากทำไมปิ๊งมันเหมือนอยู่ในห้องนั้นเดี๋ยวขอดูอีกทีแม่มดที่เป็นมิจฉาชีพเป็นมิตรตรอนะฮะมิจฉาชีพมากๆปิ๊งมันอยู่ข้างอ๋อปิ๊งมันอยู่เอาไปก่อนตรงนี้ไม่น่ามีปัญหานั่นไงปิ๊งโดนควายนั่งทับไปทำให้ควายไม่พอใจละสิเราอะรูปภาพของพ่อมดชื่อบัฟฟิโอเคยโดนควายนั่งทับอาชีพไม่เลยมิดเป็นมิดมากๆนี่เราก็คือเข้าห้องมาโดยไม่ดูก่อนเลยนะว่ามีคนอยู่ในห้องไหม ถึง Professor Pig ฉันเป็นคนรับจดหมายนกคู่ของคุณช่วงหลังๆมานี้ขอโทษด้วยที่ฉันตอบช้าหรือว่าหมายถึงเพิ่งได้รับจดหมายนะพอดีว่าฉันยุ่งเกี่ยวกับเรื่องควิดดิชการปฏิรูปควิดดิชนะฮะก็เลยทำให้ตอบจดหมายช้าบลาสรุปที่เขียนมาเนี่ยทั้งหมดอยากจะพูดว่าอะไรอ๋อหมายที่คุณส่งมาก็คือเรื่องที่เขาไปคุยนะคะว่าไปคุยกับคนในกระทรวงเวทมนต์ว่าเนี่ยแบรนด์ร็อกมันอันตรายนะก็น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษเรื่องสองฉันเสียใจไม่มันต้องเป็นเลเวลการคลาสวิวโหดจะให้เรามองเห็นศัตรูได้ตั้งแต่ไกลศัตรูที่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผีคนก็ยังไม่เท่าไหร่ผีนี่น่ากลัวกว่าเยอะนี่คือยังไงยืนนิ่งแล้วเขาเป็นคนหรือเป็นผี
เขาเป็นคนอ่ะก็ได้คือพิคัสโอทารัสไม่ด้วย5+8 3ก็ต้องเป็นทำแบบนี้เลยไม่มีใครเห็นได้ด้วยนะเนี่ย2+3เป็น5 4ก็ต้องเป็น9Revelio. ไอ้ทางนู้นมีอะไรตรงนี้หรอกเปิดประตู โดนประตูฟาดหน้าอีกแล้วเศร้าใจเก็บดีนะฮะเก็บของแล้วก็เหมือนได้เข้ามาหลบคนเมื่อกี้ด้วยนิดนึงย่องว่าเป็นไงไม่สนใจ Hello, Amora. อะไรนะเอ๊ะยังต้องเล่นมินิเกมตอนนี้อีกเหรอถ้าเขาหันมาเห็นจะเป็นยังไงThe fuck caught you sneaking about? Oh shit เขาขับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เราจะไม่ยอมเส้นทางมิจฉาชีพของเรานะฮะโดนผู้เป็นมิตรจริงๆเรา Petrificus Totalus เข้าไปก็จบแล้วไม่รู้ด้วยเขาจะไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นใครปิงหายไปหมดแล้วดีมากนี้ที่เปิดก็คือเปิดหมดแล้วนะฮะงั้นเราสามารถขึ้นไปได้เลยอะไรอ่ะสมุดโน้ตสตาฟเอลประจำบ้านที่ทำงานในฮอกวอตส์เนี่ยทำงานได้ดีมากนะส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่เคยทำงานพลาดเลยแต่ว่าเมื่อวันก่อน อยู่ดีๆก็มีคนโดนประทัดพ่อมด ฉันเดาว่าคนร้ายคือพีฟระวังตัวด้วยล่ะมาคิวดาวีซี่เขียนทุกคนนะเขาไม่มองขนม Hello, Amora. เข้าห้องด่วนเลยมาแล้วปิดเขาไม่เห็นเราใช่ไหมเขามัวแต่มองห้องนั้นอยู่นะฮะดีจริงๆที่เราเปิดห้องนั้นทิ้งไว้ถึงอับราฮัมคุณจะต้องดีใจแน่ที่ได้รู้ว่าเด็กๆในพื้นที่เนี่ยชอบเล่นกอล์ฟสโตนอยู่ตรงหน้าต่างของเธอจริงๆแล้วเด็กพวกนี้เนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะ
ห็นว่าเด็กคนที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยมีกอล์ฟสโตนของตัวเองด้วยไม่มีกอล์ฟสโตนของตัวเองฉันก็เลยเอาของคุณให้เธอยืมไปเล่นนะหวังว่าคุณจะไม่ว่าอะไรฉันหวังว่าที่ปราสาทเนี่ยชีวิตคุณจะราบรื่นดีแล้วก็รู้สึกวางใจที่คุณมาถึงที่นี่อย่างปลอดภัยเอ๊ะใครคืออับราฮัมแล้วใครคือเอ็มฉันได้ยินแล้วเรื่องคนจากกระทรวงคนนั้นที่เขาโดนมังกรงาบไปน่ากลัวจริงๆคุณมีโอกาสเมื่อไหร่ก็อย่าลืมเขียนจดหมายมาหาฉันนะฉันว่าอยากฟังเรื่องราวในชีวิตคุณบ้างว่าเป็นยังไงแต่ว่าอับราฮัมนี่คงจะเป็น Professor Fig ค่ะเราเชื่อใจเขาได้นี่เราจะเจอหลักฐานอะไรไหมฮะหม้อทองของเลปริคอนที่ปลายสายลุงสุดยอดแฟนตาซีมากไม่ใช่ของที่เราหาอยู่นะวันนั้นเขายังมองทางที่เราอยากให้เขามองอยู่มากรู้ว่าบั๊กหรืออะไรอะนะก็เหมือนบั๊กอยู่นะฮะHow are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Oh shit. Is that so? ไม่นะ Professor. Raising a generation of coddled cake flappers that can scarcely tell the difference. Say that every year, Matilda. เวล3ไม่ได้อ่ะ เดินเข้าไปทุกโต๊ะแล้วโปรเฟสเซอร์อยากกลับไปเก็บมากเลยนะไปแล้วเขาไปแล้วมีหนังสือด้วยมีหนังสือเราลืมนี่จำนวนลืมไปว่าเราไม่ได้ใส่แอคโยไว้ตรงนี้รีบจับรีบไปกระดองเต่าติดเพชรอย่าลืมสิถ้าอย่ายืมนี่คิดถึงนาฬิกาเลยนะใครก็ไม่รู้นะฮะยืมของเพื่อนมาเยอะมาก10 เรือนได้ใส่ข้างละ5 เรือนมีปิ๊งอยู่ว้าจ้าจบไปแล้วชุดกลับมาแล้วนี่แหละเฮ้ยจะหันมาไหมต้องแต่นู้นมีอะไรนั่นน่ะเดินอย่างดุเดือดมากนี่ตรงนั้นน่าสนใจเข้าไปแล้ว This must be the prefect's bathroom. นี่ต้องเป็นห้องน้ำของพรีเฟกต์แน่ๆเลยเหมือนเราเป็นคนโรคจิตอะ เราต้องไปสะดอกกรห้องน้ำเขาโอ้ไม่มันมีคนแต่ในห้องน้ำเนี่ยเราต้องเข้าในห้องเราก็เปิดน้ำทำไมนะ
เอาเดมิกาอิสมูนในห้องน้ำของพรีเฟกมานะฮะเดมิกาอิสมูนอยู่ตรงนู้น I'm a prefect too, twit. That's it. 50 house points. You know you can't do that. เรา เข้าไปเลยนะฮะ2 คน I the nerve of some students thinking they can simply go anywhere uninvited. เรานึกว่าเขาจะเดินไปทางเดียวกันไม่เขาทะเลาะกันเขาก็เลยแบบงอนไม่ขอเดินร่วมทางกับเธอหรอกนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อเราต้องย่องอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นเราอัพทาเลนต์ไปเลยดีกว่าขอเดินไวไม่อยากดีเทคเท่าไหร่ก็ดีเทคเท่าเดิมไปเลย ใจเราไปเซอร์2 ชิ้นนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปเลยจ้าเริ่มงองแงแล้วคอม อ๋อแต่มันก็ใกล้จะ5 โมงแล้วนะฮะใกล้ครบ4 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวพอตอน5 โมงก็จะเขาไม่สนใจตัวนี้มันไม่อยู่แล้วด้วยนะฮะกรุณาไปทางนั้นตรงนั้นน่ะไปเราจะต้องเป็นมิจฉาชีพผมส่วนกว่าจะโก้ได้นะก็ต่อไปก็ไปตรงนี้ Hospital Wing ไปยังไงแต่ว่าน่าจะต้องขึ้นบันไดที่คนนั้นยืนเฝ้าอยู่ไปนะฮะแน่เลยอย่ามาขวางทางว้าอ้าวเปลี่ยนใจบอกว่างั้นวิ่งหนีไปแล้วไม่เป็นไรนะวิ่งหนีแล้วก็วิ่งตามโอ้โหไม่มันลงมาแล้วคืออะไรอ่ะเรากลัวพีปเหรอพอได้ยินเสียงก็วิ่งหนีไปเลยนึกว่าเป็นพรีเฟกจะต้องเดินมาตรวจดูซะอีกนะเอ๊ะไปแล้ววิ่งหนีไปเลยว่าไม่เห็นโอ้ชิตโอเคไม่เห็นเหมือนเดิมต้องรีบไปแล้ว
on account of my venomous tentacular. Not at the moment, no. Plenty of perils and pitfalls to send them my way, though. ไม่ได้โดดโปรเฟสเซอร์ตึงไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเราก็เก็บไปแล้ว1 ตัวแล้วก็แต่ตั้งแต่เราขึ้นมาถึงชั้นบนยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะวิ่งเซอร์มาอยู่แล้ววิ่งเด็กหมอนี่ยังอยู่หรือเปล่านี่มันไม่ไปไหนเลยก็ไม่ยอมไปด้วยทำไมเราดื้อปิดบั๊กอันนี้โอเคดีมากให้ปิดบั๊กแล้วมาไม่ปิดบั๊กจุดใหม่ยาเมเตคุดาสต็อปตูโอเคมาแล้วยังดูแปลกๆนะเราตัวนั้นมันต้องมีผีแน่ๆเลยแล้วมันต้องมีผีแน่ๆPavelia ทีนี้แหละเราจะทำยังไงกับพวกโปรเฟสเซอร์ดีนะลูกโมล่า I know you must see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. ไปยังไงอะ Not this year, anyway. What was what? I thought I heard something. Perhaps not. Anyway, I had high hopes for Hufflepuff. เองใช่แล้วถูกต้องโปรเฟสเซอร์คิดไปเองฮะได้เลยเอากระดาษอุกอ่านเหลือเกิน Oh no I suppose I should pay closer attention in the next match if there ever is one วิ่งอย่าอยู่วิ่งมาได้แบบชิวๆเฉียดไม่ Surely you have better things to do than risk detention by wandering where you shouldn't. ไม่เป็นไรแล้วเราได้ของครบแล้วเย้เอาของไปคืนให้แกดวินได้แล้วนะฮะขอบคุณที่กรุณาสอนอโลโฮโมราให้เราฮะRevelio นานี้วิ่งRevelio ไม่มีคนเพนดีเขาก็ไม่ทำงานเฉยเลยอ่ะแล้วอ่ะทางสะดวกเลยเนี่ยรู้หรอกวิ่งเห็นนี่คือวิ่งแล้วเหรอนี่สิถึงจะวิ่ง
มาแล้วคุณมูน Hello, Mr. Moon. I have the moons you เรา asked ไป me to เก็บมูล collect. มาให้แล้วนะมูล You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's ยังจะให้ไป behind เก็บ all เพิ่มอีก this. เหรอ Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Oxmead, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. Tormentor. ถ้ามีเวลานะ I'll see แต่ what I can do, but I'm fairly busy. I can't promise anything. Understood. But I hope you will find the time. In case it matters, I do have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. มีกี่อัน How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. ต่อไปทำเควส Beast Class นี่แหละเราจะต้องไปจับแมงมุมแล้วก็ไปจับแมนเดรกมาเป็นสัตว์เลี้ยงเราให้ได้เราถึงจะได้ทำเควสของโปรเฟสเซอร์ของกาลิกข้างนอกไม่มีไฟจุดเลยเนี่ยนั่นไงจุดที่ใกล้ที่สุดเลยฮะโอเคแต่ว่านี่มันก็ จะ5 โมงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตอนทุ่ม 1นะวันนี้แต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวไปกินข้าวไปทำอะไรก่อนคนดูก็อย่าลืมไปกินข้าวนะฮะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาดูแต่ว่าเราก็ยังสตรีมต่อไป ในอีก2 ชั่วโมงน่าจะต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยป่ะอีกคนหนึ่งที่นั่งดูthanks for coming to the stream. I'll be ending this one right here right now, but I'll be back in 2 hours. So feel free to come back in 2 hours. Right now it's time for dinner and I'm gonna go grab some. Thank you for coming and best luck to you. Slime out แล้วเจอกันนะฮะทุ่ม 1นะ